Ong chi hội plơi Breng ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ ƀing djru bruă, laih anŭn tha sang yang amăng plơi. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang phung sang Ơi Adai, ƀing djru đaŏ ƀing ta, amăng rĭm boh plơi. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing tha, laih anŭn truh kơ ƀing čơđai. Mơguah anai, ƀing ta ƀu lui ôh amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Wơ̆t dah laih anŭn hmâo lu tơlơi truh laih pơgŭn, amăng tơlơi mač man, kheng klin, ngă brơi ƀing ta ƀu jơnum pơtŭm mơnuih lu ôh, ăt ƀing ta pioh ƀiă mơ̆n jing kơ mơnit mông ƀing ta laih anŭn kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng sang pô ƀing ta. Lăng mơ̆ng, lăng găn mơ̆ng jing kơ tivi ƀôdah điện thoại. Mơguah anai hrŏm hơbĭt laih ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing ta mŭt nao hơdră tui hăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 96, lan 1, lan 2, ñu čih tui anai: Adoh bĕ kơ Yêhôwa sa tơlơi adoh phrâo, ơ abih bang lŏn tơnah. Adoh bơni bĕ kơ Yêhôwa. Adoh bơni bĕ kơ Yêhôwa, pơpŭ bơni bĕ kơ anăn Ñu. Rĭm hrơi ră ruai bĕ kơ tơlơi pơklaih Ñu. Găn mơ̆ng anai ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 13. Ta adoh dua jơlan, jơlan 1, jơlan 2, laih ta pơdơi. Jơlan 3, jơlan 4, ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui. Ăt ƀing ta tơdơ̆ng mơ̆n ta pơđŏk kơ phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta sa pran jua hrŏm hơbĭt, pơgop rơkâo kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, ơi Mơsen iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi Pô dŏ pơ adai adih. Ih jing Ơi Adai, Yang kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao. Kar rơngiao kơ Ih ƀu hmâo tah yang lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni. Hơjăn Ih yơh, ơ Khua Yang. Ƀơi mơguah anai hrơi tơjuh tal dua amăng blan 8. Gơmơi hmâo tơlơi pơgop jơnum hơbĭt, rĭm boh sang anŏ, dŏ phara, pơgop lin hơbĭt, kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng adoh bơni kơ Ih. Ơ Ơi Adai ah, gơmơi jing mơnuih, ană bă Ih, pô hmâo ruah iâu. Ih pơklaih laih gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ih pơjing gơmơi jing ană plơi pla Ih. Gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Gơmơi bơni Ih. Ih Ơi Adai wai lăng, Ih Ơi Adai pơgang. Ih jing anih gơmơi đuaĭ hơdŏp. Ih yơh jing pô djru pơgŭm kơ hlơi pô đaŏ kơ Ih. Ih jing Ơi Adai gơmơi. Hrơi anai gơmơi pŭ bơni kơ Ih amăng tơlơi adoh. Gơmơi pŭ bơni kơ Ih amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pŭ bơni kơ Ih amăng tơlơi hmư̆ pơhiăp Ih, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Rơkâo Ih pap tơlơi duat kâo rĭm čô gơmơi. Mông anai gơmơi kiăng kơnang kơ tơlơi dưi mơyang hiam Ih. Dŏ hrŏm hơbĭt amăng rĭm boh sang anŏ, amăng rĭm čô, amăng rĭm pul, hmâo tơlơi pơjơnum hơbĭt mơguah anai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pơkơtang kơ rĭm čô gơmơi, suaih pral hiam jăn, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi đaŏ kơjăp, thâo kơnang huĭ pŭ Ih. Laih anŭn tơlơi dưi mơyang Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n rĭm čô gơmơi, hmâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm hơbĭt, git gai wai lăng rĭm pran jua tơlơi mĭn gơmơi. Hơget hră gơmơi đŏk, Ih yua boh hiăp anŭn pơtô gơmơi. Hơget gơmơi hmư̆, brơi boh hiăp anŭn dưi djru gơmơi kiăng kơjăp tui amăng tơlơi đaŏ, ơ Khua Yang. Ră anai gơmơi rơkâo kơkuh Ih dŏ hơbĭt hăng ding kơna Ih. Pô či đŏk hră pơhiăp Ih, laih anŭn pô či blang, laih anŭn pô wai lăng amăng khul pul tơlơi adoh gong bruă, gơmơi pơyơr đĭ kiăng pơư ang anăn Ih. Mơguah anai, gơmơi jao abih hơdră, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Mơak yơh kâo đaŏ kơ Yêsu, kơnơ̆ng đaŏ abih hiăp Ñu laĭ, kơnơ̆ng kơnang hiăp Ñu pơkô̆, tŭ kâo thâo hiăp Ñu laĭ laih. Ƀing ta pŏk mrô adoh, mrô 154. Akŏ ñu mơak yơh kâo đaŏ. Mrô 154. hiăp ñu laĭ, kơnơ̆ng kơnang hiăp ñu pơkŏ, dŏ kâo thâo hiăp ñu laĭ laĭ. Yêsu, Yêsu, kâo đaŏ Ih yơh, kâo hmâo lu Ih lu wơ̆t laih. Yêsu, Yêsu, yom kơ kâo yơh, kâo kiăng đaŏ kơ Ih lu hloh. Hiam kơ kâo đaŏ sĭt kơ Yêsu, đaŏ drah Ñu dưi pơklaih sĭt. Kơnơ̆ng đaŏ Ñu pap tơlơi soh kâo, yua kơ drah Ñu thâo pơrgŏm. Yêsu, Yêsu, kâo đaŏ Ih yơh, kâo hmâo lu Ih lu wơ̆t laih. Yêsu, Yêsu, yom kơ kâo yơh, kâo kiăng đaŏ kơ Ih lu hloh. Ama ah, kâo đaŏ kơ Yêsu, brơi Ñu pơklaih kâo mơ̆ng kâo pô. Kơnơ̆ng tŭ mă mơ̆ng Yêsu đôč, bĭt tơlơi hiam Ñu kiăng pap brơi. Yêsu, Yêsu, kâo đaŏ Ih yơh, kâo hmâo lu Ih lu wơ̆t laih. Yêsu, Yêsu, yom kơ kâo yơh, kâo kiăng đaŏ kơ Ih lu hloh. Kâo mă glaĭ kâo đaŏ kơ Yêsu, Yêsu pô pơklaih Khua Yang. Kâo thâo sĭt Ñu dŏ hrŏm hăng kâo, Ñu či dŏ hăng kâo nanao. Yêsu, Yêsu, kâo đaŏ Ih yơh, kâo hmâo lu Ih lu wơ̆t laih. Yêsu, Yêsu, yom kơ kâo yơh, kâo kiăng đaŏ kơ Ih lu hloh. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, ƀing ta đŏk pơplih nao rai, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô 35. Ƀing ta đŏk pơplih nao rai, mrô 35. Akŏ ñu tơpai ngă sat. Ia tơpai brơi kơ arăng djik djak, abih ia thâo măt ngă brơi kơ arăng pơrơjah hao hao. Hlơi pô mơhao mơñum tơpai ñu anŭn ƀu rơgơi tui ôh. Hlơi pô hmâo tơlơi tơnap tap lĕ? Hlơi pô hmâo tơlơi rơngot lĕ? Hlơi pô hmâo tơlơi pơrơdjơ̆ pơrơsao lĕ? Hlơi pô pơhiăp brŏk lĕ? Hlơi pô hmâo rơka đôč đač ƀu thâo kơnăl lĕ? Hlơi pô hmâo mơta mơnah lĕ? Ƀing dŏ đom ƀơi gŏng tơpai yơh, ƀing nao mơñum tơpai pơlŭk yơh. Anăm ngŏk kơ tơpai ôh, tơdah ñu mơnah huč, tơdah ñu blôk amăng čŏk ñu rô amuñ. Yua kơ kơnh ñu čoh kar hăng ala, duč kar hăng guăt. Tơnap tap yơh kơ ƀing kiăng tui duah ia tơpai, dŏ krŏng truh kơ mlam tơl drơi jăn ñu ruă yua kơ tơpai ngă. Răm ƀăm yơh kơ ƀing ră mơñum tơpai, kơ ƀing pran jua khăng pơlŭk ia tơnur. Gơñu ƀơ̆ng tơngan kiăng pơklaih kơ ƀing soh. Laih anŭn gơñu sua mă tơlơi tơpă hơnơ̆ng mơ̆ng ƀing ƀun ră pă. Răm ƀăm yơh hlơi pô pha brơi kơ arăng mơñum ia tơpai, ƀing pơgŏ arăng đom ƀơi gơ̆ng mơñum, gơñu brơi gơ̆ măt tơpai kiăng lăng gơ̆ dŏ mơlŭn. Ƀing gih thâo, ƀing gih jing sang yang kơ Ơi Adai, laih anŭn Yang Bơngăt Ơi Adai dŏ amăng ƀing gih. Tơdah hlơi pô pơrai sang yang Ơi Adai, Ơi Adai či pơrai ñu, yua kơ sang yang Ơi Adai jing hiam klă, laih anŭn ƀing gih jing sang yang Ñu. Anai yơh tơlơi kâo laĭ, brơi Yang Bơngăt gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ, laih anŭn ngă tui tơlơi asar ƀing gih mơ̆ ôh. Yua kơ tơlơi asar mơnuih mơ̆ phara hăng tơlơi Yang Bơngăt Hiam kiăng, laih anŭn tơlơi Yang Bơngăt Hiam kiăng phara hăng tơlơi asar mơnuih kiăng. Dua tơlơi anŭn jing ayăt yơh, tui anŭn ƀing gih ƀu thâo ngă tui tơlơi ƀing gih kiăng ngă ôh. Samơ̆ tơdah Yang Bơngăt dưi ba ƀing gih, ƀing gih ƀu dŏ gah yŭ tơlơi juăt ôh. Anai yơh tơlơi bruă asar, tơlơi klĕ pyu, tơlơi gŭ grŏ hơdip tă tăn, tơlơi kơkuh kơ rup, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt hăng arăng, tơlơi pơrơdjơ̆, tơlơi nač, tơlơi hil, tơlơi pơkah gơ̆p, tơlơi pơpha phung, tơlơi hưp ham, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, laih anŭn lu tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn. Kâo laĭ kơ ƀing gih kar hăng kâo hmâo laĭ hlâo laih, ƀing gih, ƀing ngă khul tơlơi anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Tui hăng ƀing ta hmâo pơđŏk pơplih nao rai, hmâo klâo sŏp hră, sa hră Bơrơtuh, ñu ră djơ̆ kơ tơpai, jing kơ nuč ñu, ñu lĕ hrup hăng ala, ñu tuč kar hăng guăt. Răm kơ ană mơnuih ƀing ta, tơdah ƀing ta yua tơpai. Mrô dua dơ̆ng, hmâo klâo pă sŏp hră, tui amăng hră Kôrintô, ƀing ta jing sang yang kơ Ơi Adai. Dŏ amăng ƀing ta, tơdah ta brơi pơrăm sang yang, ñu jing pơrăm brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Tui amăng hră Galati ăt hmâo čih mơ̆n, anăm ƀing ta hơdip tui hăng asar ƀing ta kiăng ôh. Anai tui hăng ƀing ta pơđŏk pơplih nao rai. Tŏ tui dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 167. Bơni kơ Ơi Adai, ƀing hlak ai hmâo pran jua pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ñu mơguah anai. Tŏ tui dơ̆ng, ƀing ta mă kơ tơlơi pơyơr, rơkâo kơ tha sang yang Ama Ngŏk. Tui amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, hră 2 Kôrintô črăn 9, lăn 6, lăn 9. Brơi kơ ƀing gih thâo tơlơi anai: Hlơi pô sai ƀiă či hơpuă ƀiă, laih anŭn hlơi pô sai lu či hơpuă lu. Brơi rĭm čô pơđup pơyơr tui hăng ñu pơmĭn hlâo laih. Ƀu djơ̆ ôh hăng tơlơi rơngot ƀôdah tơlơi pơgŏ, yua kơ Ơi Adai khăp kơ pô pơyơr tơlơi hơ̆k mơak. Ơi Adai dưi pha brơi kơ ƀing gih tơlơi pap ƀĕ rơblai, kiăng kơ ƀing gih dưi hmâo djŏp mơta mơnơ̆ng ƀing gih kiăng. Laih anŭn hmâo rơbeh rơblai dơ̆ng kiăng kơ ngă lu mơta bruă hiam, tui hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai hmâo čih: Ñu pha brơi hăng tơlơi čơmah, gum djru kơ ƀing ƀun rin, tơlơi tơpă ñu ăt dŏ nanao hlŏng lar. Anai yơh ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng mrô adoh, mrô 332, ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 132. Ơ Khua Yang, kâo pơyơr kâo pô kơ Ih. Ơ Khua Yang, kâo pơyơr abih mơnơ̆ng kơ Ih. Pioh laih ƀơi ƀang ngă yang, pơyơr laih hăng abih pran jua. Ih pô song mă laih kâo, kâo jao kâo pô. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt, rơkâo Ama Ngŏk pơyơr đĭ jao gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô prŏng hloh, pô mơyang hloh, pô hmâo tơlơi dưi hloh, pô hrih pơjing ƀing gơmơi, pô pha kơ gơmơi tơlơi hơdip, laih anŭn pô dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi bơni kơ Ih yua kơ tơlơi khăp pap Ih prŏng. Ană mơnuih gơmơi ƀu thâo hmâo blang ôh. Ơ Khua Yang, tơl Ih mă drơi jăn ană mơnuih tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah, hơdip tŭ tơlơi tơnap tap, djai kơyâo bơrkal yua tơlơi soh rĭm čô ƀing gơmơi. Mơ̆ng tơlơi djai anŭn, ơ Khua Yang, Ih hmâo blơi mă ƀing gơmơi mơ̆ng tơlơi djai, blơi mă ƀing gơmơi mơ̆ng tơlơi soh. Gơmơi dưi glaĭ kơ Ih, ơ Khua Yang, gơmơi dưi hmâo tơlơi hơdip, gơmơi dưi hmâo tơlơi tơpă hiam. Khua Yang Ơi Adai, guah anai gơmơi bơni kơ Ih, Ih pha brơi tơlơi hiam drơi jăn kâo pô wơ̆t rĭm čô ƀing đaŏ Ih guah anai rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih, Khua Yang. Nao nao Ih hăng pran jua, hăng tơlơi pơmĭn, hăng bruă ngă, hăng dram gơnam. Khua Yang Ơi Adai, mông anai jing mông gơmơi pơyơr đĭ gơnam kơ Ih, ơ Khua Yang. Mông anai ƀơi tơngan kâo hmâo ană laih thŭng pơyơr anai. Ƀing đaŏ Ih pioh gơnam kơ ñu hmâo ƀơi thŭng anai. Laih anŭn kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, ơ Khua Yang, hiăp hrŏm hơbĭt Ih. Blung hlâo pran jua kâo ăt tơlơi dur mơ̆n. Tơlơi soh sat, amăng tơlơi mĭn bruă ngă Ih pap brơi kâo wơ̆t abih bang gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Khua Yang Ơi Adai găn mơ̆ng tơlơi gơmơi đaŏ Ih. Gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, gơmơi thâo glaĭ abih bang amăng tơlơi hơdip gơmơi mơ̆ng Ih pha brơi. Angin, sŏ pran, hơjan lĕ rah. Lŏn tơnah gơmơi dưi mă bruă, ơ Khua Yang, dưi hmâo lĕ drah mơnam. Ăt mơ̆ng Ih mơ̆n dưi pha brơi. Guah anai pran jua khăp kơ Ih, ơ Khua Yang. Gơmơi blĕ ƀơi thŭng anai, tăp năng čă tui pran jua kiăng. Laih anŭn tăp năng sa črăn amăng 10. Ơ Khua Yang, tui hlơi pran jua ñu khăp kơ Ih. Yua kơ tơlơi hiăp Ih amăng hră Mathiơ ăt čih mơ̆n, ơ Khua Yang. Ih laĭ anăm gơmơi pơkom ôh drah mơnam tơnah anai, ñu či răm rai či rơngiă. Ih kiăng gơmơi thâo pơkom drah mơnam amăng adai adih. Pơ anŭn ƀu hmâo bring ƀơ̆ng mua reh mơnuih ƀu hmâo tơlơi klĕ mă, bơnăng, klĕ, hyu tơlơi sem lơi, ơ Khua Yang. Anŭn ơ Khua Yang Ih laĭ pơpă drah mơnam gơmơi dŏ pran jua gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi boh hiăp Ih, djru rĭm čô ƀing gơmơi kiăng gơmơi thâo pơyơr bơni kơ Ih hloh hloh, ơ Khua Yang. Wơ̆t tuh bơni hiam mơ̆n ayŏng adơi hmâo pơyơr bơni kơ Ih. Amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, rơkâo Ih mơ̆n ơ Khua Yang pha brơi tơlơi bơni hiam, tơlơi hiam drơi jăn, tơlơi wih wăng mă bruă, kiăng dưi hmâo gơnam lu hloh dơ̆ng, kiăng thâo pơyơr kơ Ih. Khua Yang gơnam anai mơ̆n kơnang Ih pô tŭ yua, pha brơi mơ̆n amăng ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai, wơ̆t ƀing tha jing yang dưi yua gơnam anai kar kaĭ, kiăng pơdơ̆ng đĭ amăng sang kơkuh pơpŭ Ih, kiăng hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi prŏng tui, kiăng anăn Ih hmâo tơlơi hing ang, kiăng anăn Ih mơ̆n ơ Khua Yang dưi pơdrô glaĭ kơ abih bang ană plơi pla ƀing gơmơi, kiăng thâo krăn Ih jing Ơi Adai, laih đaŏ Ih, kơkuh pơpŭ Ih, thâo bơni kơ Ih lu hloh dơ̆ng ơ Khua Yang. Mông anai mơ̆n hlŏm tră tui dơ̆ng kâo pơyơr đĭ gơnam anai ƀơi tơngan Yang Ih. Gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt iâu laĭ anăn Ih mông anai Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, ƀing ta kiăng kơ hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai Ama Kli An. Hmư̆ boh pơhiăp anai, rơkâo kơ tha sang yang ơi khư prăp met amăng tơlơi iâu laĭ. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt ta jum boh pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ Ama Kli An. Kơkuh kơ abih bang. Mông anai rơkâo kơ sang Ơi Adai pŏk hơbĭt kâo amăng hră Galati. Amăng črăn 5, jơlan 19 truh kơ jơlan 21. Hră Galati, črăn 5, jơlan 19 truh kơ 21. Kâo đŏk tui anai. Bruă asar kơđeh jing klă rơđah biă mă. Anŭn jing tơlơi rih răm, tơlơi hơƀak drak, tơlơi hrah hrong, tơlơi kơkuh kơ rup trah, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi iăt roh, tơlơi pơdjơ̆ pơsao, tơlơi nač moñ, tơlơi hil krĕñ, tơlơi et klih, tơlơi ƀu tŭ tơdruă, tơlơi pơkah pha phung, tơlơi gar moñ, tơlơi măt tơpai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, laih anŭn abih bang tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn. Kâo hmâo ƀuah pơthâo ƀing gih brơi răng kar hăng kâo hmâo ƀuah pơthâo hlâo laih. Ƀing hlơi ngă khul bruă kar hăng anŭn ƀu dưi mă tŭ dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Rơkâo sang Ơi Adai pĭt ta hơbĭt kâo. Gơmơi bơni hơơč Ih, Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak biă mă Ama. Tơlơi khăp, tơlơi pap Ih hmâo sang mă gơmơi amăng hlŭn ñu sat tơlơi soh gơmơi pô. Tui anŭn yơh mông anai Ama, gơmơi jing ană bă Ih, bơni Ih lu lin mă. Mông anai dơ̆ng, gơmơi kiăng hmư̆ boh hiăp Ih. Rơkâo Ih yua bĕ boh hiăp kâo hmâo đŏk anai, kiăng pơtô pơhrăm kâo pô hăng sang Ơi Adai Ih. Kiăng gơmơi weh đuaĭ tơlơi hơget Ih khă gơmơi kiăng weh đuaĭ Ama. Rơkâo pŏk akŏ glô tơlơi mĭn abih bang rĭm čô gơmơi, kiăng thâo ƀuh tơlơi sĭt Ih, kiăng mă tŭ, Abih bang tơlơi Ama kâo kơnang Ih. Gơmơi bơni Ih, gơmơi pơyơr mông anai kơ Ih. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai tơber. Amăng blan anai, pơnik amăng ră amăng blan 4 truh ră anai, arăng kơsem glaĭ amăng tơlơi tơring Đăk Đoa, ĕp glaĭ tơlơi mač kač anai, mă amăng tơlơi lơ 26 blan 4 truh kơ lơ 5 blan 8. Amăng anai ñu sem glaĭ, ñu pơtŭp pơƀut glaĭ abih bang tơlơi anŭn. Tơl mă tơlơi 13 čô hĭ, tơlơi amăng mač kač anŭn tơlơi F1 anŭn. Amăng anai dơ̆ng ta kơsem glaĭ dơ̆ng amăng tơlơi F tơlơi 2 dơ̆ng ñu hmâo 162 čô. F tơlơi F3 dơ̆ng hmâo dơ̆ng anai 795. F4 dơ̆ng ñu hmâo tơlơi 128. Anŭn tơlơi amăng tơring tơlơi amăng plis tơlơi ñu mă bruă ñu pơƀut glaĭ amăng tơlơi mač kač amăng blan anŭn. Tơlơi amăng anŭn yơh, lu mơnuih tơlơi huĭ hyưt biă mă yơh tơlơi mač anai. Lu lu mơnuih tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ta jing ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, ta thâo ta kơnang kơ Ơi Adai, hmâo tơlơi dưi mơyang. Ñu hmâo tơlơi dưi tơdah ñu brơi lĕ, ñu mă truh, tơdah Ơi Adai ƀu brơi ƀu truh ôh. Ƀing ta thâo abih tơlơi amăng tơngan Ơi Adai sosel đôč. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta krip yưp huĭ đa tui anŭn. Samơ̆ ƀing ta thâo dơ̆ng. Tơlơi huĭ hloh abih bang tơlơi hơget amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Tơlơi phung sang Ơi Adai lĕ, hăng drah Khua Yang Yêsu laih. Tơlơi djai ƀơi kơyâo bơrơkal ƀing ta đaŏ ñu pap brơi abih bang tơlơi soh ƀing ta. Samơ̆ amăng ƀing ta dơ̆ng, tơlơi asar đeh ƀing ta, ñu dŏ amăng pran jua ƀing ta. Tui anŭn. Tơdah ƀing ta đuaĭ tui asar đeh ƀing ta, ta ngă soh glaĭ Ơi Adai lĕ, hăng mơnuih jum dar, tơlơi anŭn huĭ hloh dơ̆ng. Yua tơl hră Ơi Adai čih lĕ, tơdah ta đŏk amăng hră Galati lĕ, ñu laĭ ƀu dưi mă tŭ dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Tui anŭn. Anŭn tơlơi lăp ƀing ta răng biă mă, ta anăm ngă tui asar đeh ƀing ta ôh. Anŭn amăng hră Galati kâo mơ̆ đŏk brơi rĭm čô ƀing ta laih. Črăn 19 truh črăn 21 anŭn. Ñu laĭ djơ̆ anăm bruă asar đeh ƀing ta. Tui anŭn kâo kiăng hrăm hơbĭt amăng sang Ơi Adai ră anai. Anăm ngă tui khul tơlơi asar đeh kiăng ôh. Yua hơget ƀing ta anăm ngă tui tơlơi anŭn? Yua tơlơi asar đeh ƀing ta lĕ anŭn, tơlơi ñu tơlơi soh. Tui anŭn. Amăng anai tơlơi bruă asar đeh anŭn ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai pô pơkŏn. Tui anŭn. Tui anŭn yơh, đưm dih ƀing ta hmâo hrăm laih. Tơlơi soh, tơlơi klĕ kơyâo anŭn. Ta hmâo hrăm laih, tơlơi sa prŏng anŭn. Ta hrăm tŏ tui dơ̆ng tơlơi soh gah tơlơi đaŏ kơnang, tơlơi kơkuh pơpŭ anŭn. Kiăng laĭ kơkuh pơpŭ ƀu djơ̆ anŭn. Ăt ƀing ta hmâo hrăm mơ̆n. Ră anai ƀing ta hrăm tŏ tui dơ̆ng, tơlơi klâo prŏng. Tui anŭn yơh lĕ, anăm ngă soh hăng mơnuih jum dar. Tui anŭn. Ƀôdah tơlơi anăm ngă soh hăng tơlơi pô pơkŏn. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta hrăm tui anŭn. Anai yơh ƀing ta răng hrup kơ akŏ ƀing ta, ƀơi anăp ƀing ta anai, gưl anai, ñu laĭ kơčăng răng. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta răng amăng huĭ ƀing ta lĕ amăng tơlơi soh, ngă soh tui anŭn. Ƀing ta nao kơđŏk glaĭ ƀing ta amăng mông anai dơ̆ng, tui anai. Amăng klâo prŏng anai ñu laĭ, anăm ngă soh hăng mơnuih jum dar. Ta năng jơlan 20B truh kơ 21A. Ñu čih anai tơlơi ană mơnuih ƀing ta juăt ngă tơlơi soh hăng mơnuih pơkŏn. Kơđŏk ƀing ta tui anai. Tơlơi iăt roh, tơlơi pơdjơ̆ pơsao, tơlơi nač moñ, tơlơi hil krĕñ, tơlơi et klih, tơlơi ƀu tŭ tơdruă, tơlơi pơkah pha phung, tơlơi gar moñ. Tui anŭn. Anŭn yơh wơ̆t ƀing ta tơlơi hăng pô pơkŏn, hăng mơnuih jum dar ƀing ta tơlơi anŭn. Anŭn yơh Ơi Adai khă ƀing ta, ta anăm ngă tơlơi ñu anŭn ôh. Tui anŭn. Anŭn ră anai ƀing ta ƀu rơbat abih tơlơi păn mơta anai ôh. Mơguah anai ƀing ta rơbat hmâo pă mơta, tơlơi iăt roh, tơlơi pơdjơ̆ pơsao, tơlơi nač moñ, tơlơi hil krĕnh tơlơi. Anŭn ƀing ta dăp dă ƀing ta čơdơ̆ng nao. Ƀing ta kơsem, mrô sa amăng tơlơi iăt roh. Tơlơi ƀing ta tơlơi anăm ngă iăt roh amăng tơdruă ƀing ta. Boh hiăp phŭn ñu čih tơlơi răt yơh, tơlơi iăt roh ƀôdah roh iăt anai. Kâo sem amăng hră Ơi Adai pơblang tơlơi iăt roh ƀôdah roh iăt tui anŭn. Anŭn yơh boh hiăp tơlơi hơđăp ñu, boh hră hơđăp ñu čih tui anai. Ñu laĭ djơ̆ tơlơi anai ñu laĭ. Iăt roh anai, pơkơdơ̆ng glaĭ anai, weh ataih. Tui anŭn. Boh tơlơi hră hơđăp čih tơlơi anŭn. Ñu yơh ƀă, pơ anai ñu laĭ iăt roh ƀôdah roh iăt anai, pơkơdơ̆ng glaĭ anai, weh ataih. Ñu laĭ tui anŭn. Anai kiăng laĭ hiư̆m pă? Roh iăt ta hăng pô pơkŏn mơnuih jum dar hiư̆m pă tơlơi anŭn. Anai tơlơi hră Ơi Adai, boh hiăp Ơi Adai khă ƀing ta. Tui anŭn. Amăng anai ta kiăng thâo ƀuh đen tơlơi boh pia anai, ñu laĭ ngă iăt hăng arăng. Tui anŭn. Kiăng laĭ tui anŭn. Ñu ta anăm ngă iăt arăng, anai ñu laĭ boh hiăp tơlơi roh iăt kiăng laĭ ngă iăt hăng arăng. Pơkơdơ̆ng glaĭ ñu laĭ, pơkơdơ̆ng glaĭ hăng pô ngă pơruă ƀôdah ngă pơrăm ƀing ta. Tui anŭn. Đa tơlơi ta jak pơkơdơ̆ng glaĭ, ngă glaĭ tui anŭn. Rŏ nua glaĭ tui anŭn. Anai weh ataih ñu laĭ hiư̆m pă lĕ. Ñu laĭ ƀu kiăng nao jĕ jăm ôh. Ngă iăt pơdŏp hơgŏm amăng pran jua, ƀu pơrơđah gah rơngiao ôh. Tui anŭn. Lui ñu anŭn. Anŭn tơlơi roh iăt. Anai tơlơi hiư̆m pă ƀu nao tơlơi dŏ jĕ jăm pô anŭn dơ̆ng tah, amăng lăm tơlơi hmâo iăt hơgŏm amăng lăm, ƀu pơrơđah gah glaĭ amăng lăm ñu ngă tui anŭn. Anai ƀing ta kơsem, ta kiăng thâo hluh tơlơi roh iăt anai. Tơña kơ rĭm čô ƀing ta. Hlâo adih ƀing Yuđa hăng ƀing djuai tuai hơdip hiư̆m pă ƀing ta ƀuh. Ƀing Yuđa hăng ƀing tơlơi djuai tuai ƀing ta anai. Ñu tơlơi hiư̆m pă, ayăt tơdruă. Yua hơget ta thâo tơlơi anŭn? Ayăt. Tơl boh hiăp Ơi Adai čih tui anai. Boh hiăp Ơi Adai čih. Ñu laĭ tui anai amăng tơlơi hră Êphêsô črăn 2 jơlan 14 truh 14 hăng 16. Ñu laĭ tui anai. Boh hiăp Ơi Adai čih tui anai. Ñu hmâo ngă brơi ƀing Yuđa laih anŭn ƀing djuai tuai jing hĭ sa, laih anŭn pơglưh hĭ pơnăng pơkah pơpha, anŭn jing tơlơi iăt roh kơ ƀing gơñu. Anŭn tơlơi iăt roh kơ ƀing gơñu. Anŭn Khua Yang Yêsu hiư̆m pă? Tơlơi pơrai pơglih tơlơi anŭn lĕ. Ƀing ta đŏk tŏ tui dơ̆ng jơlan 16 ñu laĭ. Ñu laĭ tui anai nă. Mơ̆ng kyâo bơkal ñu dưi pơgrăng glaĭ abih dua kơnung djuai hăng Ơi Adai jing sa drơi jăn. Hăng tơlơi anŭn ñu dưi pơrai hĭ tơlơi iăt roh tơdruă. Ƀing ta ƀuh lĕ Ơi Adai ƀing ta, ană mơnuih ƀing ta juăt tơlơi iăt roh hăng pô anai pô pơkŏn. Tui anŭn, iăt roh hăng pô anai pơkŏn. Anŭn yơh, Yêsu ƀing ta hiư̆m pă, ñu tŭ tơlơi djai ƀơi kyâo bơkal. Tui anŭn. Ñu čang pơrơnom glaĭ tơlơi dua kơnung djuai anŭn. Jing sa drơi jăn sa, jing sa. Ƀing ta ƀuh anŭn. Ñu čang ta rơnom tơlơi khăp tơdruă. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi Yêsu kiăng ƀing ta ngă tơlơi anŭn. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta jak đuaĭ tui asar đeh. Jak ngă tơlơi iăt roh tơdruă. Anai ƀing ta kơsem amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Ră anai ta kơsem glaĭ ƀing ta pô dơ̆ng, hiư̆m pă ƀing ta hơdip pô pơkŏn hăng mơnuih jum dar. Tui anŭn. Ƀing ta kơsem pô ƀing ta hiư̆m pă. Ƀing ta pơmĭn tơlơi iăt roh ƀing ta lĕ. Hlơi bĕ? Hrup kơ pia boh pia hăng tơlơi iăt roh hăng tơlơi hiư̆m. Amăng anŭn ñu lĕ hmâo pơdơ̆ng glaĭ arăng ngă ruă ƀing ta, pơrăm sang anŏ ƀing ta, ƀing ta jak gŭ nua, ƀing ta ngă glaĭ pơdơ̆ng glaĭ, tui anŭn yơh dêh. Ƀôdah ƀing ta tơlơi, ta hil kơ ñu ƀing ta ƀu kiăng ngui bĭt hăng ñu dơ̆ng, ƀu kiăng bưp ñu dơ̆ng, weh ataih, hrup tơlơi boh hiăp, boh hră hơđăp čih tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ta kơsem roh iăt ƀing ta. Ñu ataih jĕ jăm ƀing ta. Tơl mă hră tơlơi Michê ƀôdah Mika čih tui anai ñu laĭ. Ƀing ta đŏk amăng jơlan 7, črăn 7, jơlan 6. Yua kơ ană đah rơkơi ngă pơlâo kơ ama, ană đah kơmơi tơgŭ pơdơ̆ng glaĭ hăng amĭ, hơdŭ pơdơ̆ng glaĭ hăng tơhua đah kơmơi. Laih anŭn ƀing roh ayăt kơ sa čô mơnuih jing sang anŏ pô ñu yơh. Ƀing ta đŏk tơlơi anai ta năng hling hlang mă ñu dêh. Ta mĭn dah ôh. Ayăt roh ƀing ta tơlơi ataih, ñu pô ngă sat ƀing ta. Ơ, ñu ngă lu tơlơi pơkŏn ataih ataih. Samơ̆ ñu laĭ ta jum dar pơjĕ ƀing ta đôč, ñu laĭ sang anŏ. Tui anŭn. Anŭn yơh, tơlơi Ơi Adai ƀing ta thâo, ană mơnuih ƀing ta juăt ngă ayăt tơdruă tui anŭn. Anŭn yơh, Ơi Adai khă ƀing ta anăm ngă tui asar đeh. Yua asar đeh ƀing ta kiăng ngă jơ̆ anŭn. Ƀing ta anăm ngă. Ƀing ta hrăm laih tơlơi hơdip tui Yang Hiam, rơbat tui Yang Hiam, tơlơi brơi Yang Hiam git gai. Ƀing ta hrăm tơlơi. Samơ̆ asar đeh ƀing ta anai kiăng tơlơi ngă tơlơi anŭn. Anai ñu laĭ hơget, ayăt ƀing ta lĕ amăng sang anŏ ƀing ta. Tui anŭn. Amăng sang anŏ đôč. Dah ƀing ta ƀuh tơlơi anŭn, tơlơi pơgop hơđăp čih tơlơi anŭn. Ƀing ta đŏk năng amăng tơlơi, ta đŏk dơ̆ng amăng hră Mathiơ, ăt čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta rơkâo mơ̆n. Ñu laĭ tơlơi hơget tơ anai. Črăn 10, črăn 36 ñu laĭ. Laih anŭn ayăt roh sat hloh kơ ƀing gih. Anŭn jing mơnuih amăng sang ƀing gih pô. Tui anŭn. Amăng sang ƀing gih pô. Ƀing ta ƀuh tơlơi pơklă sĭt tơlơi hmâo sĭt tơlơi anŭn. Ƀing ta ĕp amăng tơlơi pơgop hơđăp. Amăng sang anŏ ñu pơdơ̆ng glaĭ tơdruă ngă ayăt tơdruă ñu. Sang anŏ hlơi bĕ. Anai ƀu djơ̆ sang anŏ tơlơi amăng tơlơi ană plơi pla, pơtao mơ̆ ñu. Anŭn ta thâo amăng tơlơi, amăng sang anŏ pơtao Dawid. Ƀing ta ƀuh mơ̆n anŭn. Ƀing ta đŏk hră Ơi Adai, ta kơsem mơ̆n anŭn. Mơ̆ng phŭn hlâo ñu tơlơi Amnôn anŭn, ñu khăp kơ Tamar anŭn. Tamar lĕ tơlơi adơi Absalôm. Ƀing ta thâo. Abih bang ñu jing ană pơtao Dawid. Tui anŭn tơlơi Absalôm khăp Tamar, hiư̆m pă? Pơgŏ Tamar. Ngă soh hăng Tamar. Tui anŭn. Tơdơi kơ hiư̆m pă? Puh đuaĭ hĭ Tamar. Mơ̆ng anŭn ayŏng Absalôm hiư̆m pă? Ta ƀuh. Khuan. Ñu tŏng tơlơi 2 thŭn tơdơi hră Adai čih. Ñu pơdjai hĭ Amnôn. Mă tơdơi tơdơi kơ anŭn dơ̆ng ñu ngă hiư̆m pă? Pơdơ̆ng glaĭ pơtao Dawid jing ama ñu pô. Ƀing ta ƀuh. Anŭn tơlơi amăng sang anŏ. Pơdơ̆ng rai ngă ayăt tơdruă tui anŭn. Ta ĕp glaĭ amăng sang anŏ anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi blah amăng anŭn đôč. Anŭn ƀing ta tơlơi ƀuh nao amăng tơlơi pơgop hơđăp tơlơi čih ruai glaĭ sa boh sang anŏ tui anŭn. Amăng rơnŭk ƀing ta anai. Ƀing ta ƀrĭ ƀrĭ či ƀuh glaĭ wơ̆t. Amăng tơlơi ayŏng adơi, tơlơi ơi yă amĭ ama, tơlơi ană mơ̆n. Yua hơget? Đa ñu ƀuh nao ngui ôh tơlơi adơi ayŏng ñu. Hiư̆m pă? Amăng lăm pran jua hiư̆m pă? Pơdơ̆ng glaĭ sa bruă hơget amăng sang anŏ ngă pơgêh pơgăl. Hrup sang anŏ tơlơi pơtao Dawid sa čô ngă pơgêh đôč. Ƀrư̆, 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 či pơdơ̆ng glaĭ gơ̆p. Tui anŭn. Hmâo mơ̆ amăng sang adai ƀing ta. Pơdơ̆ng glaĭ tơdruă, ngă ayăt tơdruă. Hil tơl mă ƀuh nao ngui ôh. Tui anŭn. Ƀuh kiăng nao bưp ôh. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi anŭn, ƀing ta khŏm hiư̆m pă? Glŏm lui abih. Anăm ngă tui tơlơi asar đeh. Bruă asar đeh hă. Asar đeh ƀing ta ñu kiăng pơhra hăng Yang Hiam kiăng. Ñu kơđai glaĭ. Djơ̆ ƀing ta hơdip tui Yang Hiam, brơi Yang Hiam gai. Anŭn tah ƀing ta hơdip tui asar đeh lĕ, ƀu pơhra ôh sang anŏ Dawid. Ta khŏm bĕ abih, ta anăm ngă tui tơlơi, hla tui tơlơi anŭn ôh. Tơl mơ̆ng tơlơi amăng hră tơlơi Rôm črăn 12, črăn 10 ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tui anai. Ơ ƀing kâo khăp hơeng, anăm ƀing gih rŭ nua kơ arăng ôh, samơ̆ jao hĭ bĕ tơlơi anŭn kơ Ơi Adai hil. Yua kơ hră Ơi Adai pơhiăp hmâo čih laih: Tơlơi rŭ nua lơ̆m kơ Kâo, Kâo či pơglaĭ brơi, Khua Yang laĭ. Anai yơh lu wơ̆t ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, djơ̆ mă ƀing ta đuaĭ tui boh hiăp Ơi Adai. Dah arăng ngă sat, ngă bruă ƀing ta, ta anăm pơdơ̆ng glaĭ, anăm rŭ nua ôh. Ƀing ta hiư̆m pă kiăng đuaĭ tui boh hiăp Ơi Adai. Hiam hloh. Ƀing ta kơsem glaĭ dơ̆ng amăng hră tơlơi Mathiơ čih mơ̆n. Ñu laĭ hiư̆m pă? Tơdah arăng pơdơ̆ng glaĭ ƀing ta, ñu kiăng ƀing ta khăp ayăt iâu laĭ pô ngă sat dơ̆ng. Ƀing ta ƀuh tơ̆n. Anŭn boh hiăp Ơi Adai tă tăn kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta nao mrô dua dơ̆ng. Amăng anai ñu čih nao tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao. Anai tơlơi anăm ngă pơrơdjơ̆ pơsao drŏ ôh. Tơlơi boh hiăp tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao anai, ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng laĭ hơget tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao. Boh hră hơđăp ñu čih hiư̆m. Amăng anai boh hiăp, boh hră hơđăp ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ. Tơlơi pơrsua anai, tơlơi pơrơdjơ̆ anai, tơlơi pơrơjah anai. Klâo mơta anŭn ñu pia tui anŭn. Boh hiăp tơlơi anŭn, kiăng laĭ djơ̆ tơlơi anŭn. Boh hiăp, boh hră hơđăp ñu čih. Ñu laĭ pơsua anai, tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao anai, pơrơjah tơlơi anŭn. Anai ƀing ta kơsem glaĭ, amăng tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta. Ta thâo laih pơrơjah hiư̆m pă, tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao hiư̆m pă. Tui anŭn. Hrup ta ĕp nao tơlơi pơrơjah hiư̆m pă. Pơrơjah kăl hăng kiăng thâo krăn tơlơi djơ̆ tơlơi soh anŭn, ƀing ta pơrơjah, pơrơjah tui anŭn. Tơlơi anŭn kiăng tơlơi laĭ nao tơlơi pơrơjah. Anŭn pơkăl glaĭ tơlơi anŭn. Pơsua tơlơi tơdruă anai gơnam tơlơi amăng anŭn ƀu thâo krăn ôh lơ̆m kơ hlơi anŭn pơsua. Lu lin tơlơi anŭn. Anŭn ƀing ta kiăng thâo tơlơi anŭn mơ̆, ƀing ta či tơlơi rơbat tŏ tui. Amăng anai, amăng tơlơi pơgop phrâo, ñu čih nao tơlơi, djơ̆ tơlơi boh hră hơđăp anai. Ñu hmâo klâo hră, djơ̆ tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao. Tơlơi, amăng tơlơi pơgop phrâo hŏ, kâo laĭ. Anŭn yơh tơlơi, amăng hră tơlơi 1 Kôrintô črăn 3, jơlan 3. 2 Kôrintô črăn 12, jơlan 20b. Amăng 1 Timôthê črăn 6, jơlan 4. Ñu djơ̆ hăng sa tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao, amăng tơlơi boh hră hơđăp ñu. Tui anŭn. Amăng anŭn ñu čih nao tơlơi hơget? Tơlơi pơrơjah kăl, amăng čih tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao. Tui anŭn. Ƀing ta kơsem glaĭ amăng hră čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kơđŏk ƀing ta amăng hră 1 Kôrintô hlâo, ñu laĭ hiư̆m pă ƀơi anai. Hră Ơi Adai laĭ hiư̆m pă ƀơi anai. Kơđŏk ƀing ta tui anai. Yua kơ ƀing gih ăt dŏ lơ̆m kơ asar đeh. Yua kơ amăng ƀing gih ăt dŏ hmâo tơlơi moñ hil, moñ hil, laih anŭn tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao tơdruă. Tui anŭn, ƀu djơ̆ ôh hă ƀing gih ăt dŏ lơ̆m gah kơ asar đeh. Laih anŭn ăt dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă kar hăng mơnuih lŏn tơnah anai. Amăng anai ñu čih djơ̆ tơlơi hơget ƀing ta kơsem. Amăng anŭn kâo ngă tơlơi boh hiăp ñu hmâo mriah ƀôdah brơi tui anŭn. Amăng anai ñu laĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ yua ƀing gih tơlơi ăt dŏ, tơlơi amăng tơlơi asar đeh anŭn, tơlơi hơget anai. Ñu čih djơ̆ tơlơi pơrơdjơ̆ pơsao. Anŭn pơrơjah pơrơdjơ̆ pơsao pơsua amăng tơlơi tơdruă ƀing ta tui anŭn. Ñu laĭ hiư̆m pă? Hơdip tui asar đeh. Dŏ amăng asar đeh. Tui anŭn. Ñu čih tơlơi luč jơlan anai ñu laĭ hiư̆m pă dơ̆ng ñu laĭ. Ñu laĭ či dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă kar hăng mơnuih lŏn tơnah anai. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi ƀing đaŏ ƀing ta. Ơi Adai tơlơi pơklaih ƀing ta amăng hlŭn tơlơi soh laih. Ƀing ta ñu yap ƀing ta tơpă laih. Djơ̆ ƀing ta brơi tơlơi hiam git gai tơlơi anŭn. Tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdah ƀing ta kiăng ngă tui asar đeh ƀing ta, pơrơdjơ̆ pơsao pơrơjah pơkăl tơlơi ñu hiư̆m pă. Dŏ amăng asar đeh. Anŭn dah hrup tơlơi hơdip tơlơi ƀơ̆ng huă ană mơnuih lŏn tơnah. Ñu laĭ. Anŭn yơh amăng hră ñu čih tal dua dơ̆ng, hrup kâo hmâo laĭ glaĭ amăng tơlơi pơgop phrâo. Čih hiư̆m pă dơ̆ng. Amăng hră tơlơi 2 Kôrintô ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ơi Pôl ñu laĭ, kâo huĭ tơ̆ng krah ƀing gih ăt dŏ hmâo tơlơi pơrơjơ̆ pơsao. Ơi Pôl huĭ hiư̆m mă. Ră anai lu lin tơlơi arăng huĭ mač kač klin. Ƀing ta ngă lu tơlơi ƀing ta răng gom ƀô̆. Ta tơlơi ber dơ̆ng ñu ataih 2 met. Amăng anai, ơi Pôl huĭ kơ amăng ƀing ta hmâo tơlơi pơjơ̆ pơsao. Anŭn yơh tơlơi asar đeh, bruă amăng asar đeh, kiăng tơlơi anŭn. Ƀing ta anăm ngă tui yơh. Kơđŏk ƀing ta amăng hră 1 Timôthê hrup kâo laĭ glaĭ. Ñu anŭn jing mơnuih gao laih anŭn ƀu thâo sa mơta tơlơi hơget ôh. Ñu hmâo tơlơi ruă khăp pơrơjah pơkăl. Pơkăl yua kơ boh hră tui anŭn ba truh tơlơi moñ, tơlơi pơkah pha phung, tơlơi pơhiăp sat, tơlơi đing sat, laih anŭn tơlơi pơrơjah tơ̆ng krah ƀing mơnuih hmâo tơlơi mĭn soh sat, pơrơngiă hĭ tơlơi sĭt, lăng tơlơi thâo pơpŭ, kar hăng jơlan dưi hmâo kơmlai tŭ yua. Amăng anai djơ̆ ñu tơlơi pơrơjah, pơrơjơ̆ pơsao tơlơi pơrơjah pơkăl. Amăng anai tơlơi anai či kơnuih asar đeh. Amăng anai ñu laĭ amăng tơlơi pơjah tơ̆n lu tơlơi pơmĭn sat amăng anŭn. Ñu laĭ dah ngă tơ̆n pơrơngiă hĭ tơlơi sĭt. Tui anŭn. Lih tui anŭn yơh, boh hiăp Adai khă ƀing ta, anăm ƀing ta ngă tui tơlơi asar đeh anai ôh. Anai tơlơi ta jak ngă tơlơi soh tơlơi pô pơkŏn mơnuih jum dar ƀing ta anăm ngă tơlơi anŭn ôh. Lu amăng hră čih nao tơlơi pơrơjơ̆ pơsao amăng anai. Mơnuih hơget hiư̆m pă čang pơrơjơ̆ pơsao. Mơnuih hiư̆m pă čang ngă pơrơjơ̆ pơsao. Hră Ơi Adai čih lĕ mơnuih hŭp ham anai, mơnuih hil anai. Lu ñu čang lĕ juăt ngă tơlơi hmâo tơlơi pơjơ̆ pơsao. Mơnuih hŭp ham tơlơi juăt hiư̆m pă dơ̆ng, ngă hmâo tơlơi djơ̆ pơsao. Hră Ơi Adai čih. Anŭn tơlơi hră Bơrơtuh črăn 28, črăn 25a, Bơrơtuh mơ̆n črăn 15, črăn 18. Ñu čih tơlơi anŭn. Ñu laĭ mơnuih hŭp ham pơjing rai tơlơi pơjơ̆ pơsao. Ñu laĭ ta mơnuih tañ hil juăt hmâo tơlơi pơjơ̆ pơsao. Tui anŭn. Kơ ñu ƀing ta či hrăm tơlơi hil. Ñu pă dơ̆ng hră čih. Tui anŭn. Anŭn tơlơi ƀing ta arăng hiăp tơlơi dua boh hil, arăng tơlơi ngă hiư̆m pă mơnuih ƀing ta hŭp ham tơlơi. Ñu hiư̆m pă tơbiă rai, pơjing rai tơlơi pơjơ̆ pơsao rai. Tơlơi anŭn yơh ƀing ta anăm ngă tui tơlơi ñu anŭn. Tơdah ƀing ta ngă hmâo tơlơi pơjơ̆ pơsao. Amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta lu tơlơi pơjơ̆ pơsao, amăng tơlơi tơdruă ƀing ta. Hrup amăng tơlơi hră tơlơi 1 Kôrintô pơtă ƀing ta, huĭ kơ ƀing ta djơ̆ tơlơi anŭn mơ̆n. Abih bang tơlơi ñu ƀing ta kơsem. Samơ̆ anai ƀing ta tơlơi anăm ngă tơlơi anŭn. Amăng mrô klâo dơ̆ng ƀing ta nao. Amăng anai ñu čih tơlơi nač moñ. Nač. Boh hiăp tơlơi nač lĕ amăng tơlơi plơi kâo lĕ kâo hơi kơ hmư̆ đôč. Samơ̆ kâo kơsem tơlơi boh hiăp tơlơi boh hră hơđăp ñu čih tơlơi anŭn. Amăng ñu čih tơlơi hơget mơ̆ng anŭn. Nač tơlơi moñ anŭn. Gah moñ tơlơi đah đong mă ih. Tơlơi nač moñ. Năng ƀing ta tơlơi ƀing plơi anai plơi adih ñu thâo rơđah đong tơlơi anai. Ñu laĭ tơlơi anai. Nač moñ. Amăng anai tơlơi. Ñu laĭ nao tơlơi tơgar areh. Amăng anai gar tơlơi hil. Yang laĭ djơ̆ tơlơi anŭn. Amăng anai lĕ gar moñ. Tui anŭn. Boh hră tơlơi hơđăp čih. Anŭn ƀing ta kơsem năng pơ anai. Ñu laĭ hiư̆m pă anai. Gar hil anŭn hiư̆m pă. Gar hil tơbiă rai yua mơ̆ng tơlơi pơrơmut kơ pô pơkŏn. Ta pơrơmut pô pơkŏn anŭn. Tui anŭn. Anai tơlơi gar moñ hiư̆m pă dơ̆ng. Pơhla laih anŭn hơhiu amăng pran jua tơdang ƀuh pô pơkŏn hmâo gơnam hơget anŭn hloh kơ ƀing ta. Ta ƀuh pô pơkŏn hloh hloh ƀing ta. Ƀing ta hiư̆m lĕ nač moñ. Moñ. Gar moñ tơlơi tui anŭn. Ta ƀuh arăng hloh hloh ƀing ta. Tơlơi ñu anŭn. Anŭn yơh tơlơi boh hiăp Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta đŏk amăng hră Yakơ črăn 3 črăn 16. Kâo đŏk ƀing ta tui anai. Yua pơpă anih hmâo tơlơi amoñ, laih anŭn tơlơi klih. Pơ anŭn hmâo tơlơi rŭng răng, laih anŭn djăp mơta bruă sat, djăp mơta bruă sat. Ñu laĭ anih pă tơlơi hmâo amoñ, tơlơi pơ anŭn djăp mơta bruă sat. Pơ anŭn. Ƀing ta thâo, tơdah hlơi amoñ pơ anai, hlơi gar pơ anai, pơ anŭn hloh ñu, pơ anŭn hmâo anŏ hơget hloh ñu, gar, pơ anŭn hiư̆m pă, hmâo lu tơlơi bruă sat. Ƀing ta ƀuh amăng hră Ơi Adai čih mơ̆n kơ tơlơi sa čô mơnuih amoñ, ƀing ta thâo lĕ amoñ. Ƀing ta kơsem amăng hră Ơi Adai čih nao tơlơi pơtao Sôl. Hăng tơlơi tơdăm Đawit đưm hlăk ñu ka ngă pơtao, hiư̆m pă. Tơl hră Ơi Adai čih tui anai. Ñu laĭ tơlơi arăng yap tơlơi Đawit lĕ rơbâo rơbâo. Bơ kâo rơbâo rơbâo. Kơnơ̆ng dŏ kơƀah kơ ñu dêh čar pơtao đôč. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anŭn, Sôl hmâo tơlơi amoñ hăng Đawit. Tơdah hmâo tơlơi amoñ mơ̆ng anŭn, nač amoñ mơ̆ng anŭn, ñu hmâo tơlơi hơget? Rŭng răng, ñu hmâo tơlơi bruă sat, ñu đuaĭ pơdjai tơlơi, hơduah pơdjai tơlơi tơdăm Đawit anŭn, ƀing ta ƀuh. Klih yơh. Arăng ư Đawit, arăng ư Đawit tơlơi hloh hloh ñu. Amăng pran jua amoñ ta. Hmâo mơ̆ amăng sang Ơi Adai. Ƀing ta dŏ đuaĭ tui asar đeh. Ngă soh hăng pơkŏn. Soh ƀơi anăp Ơi Adai. Amoñ. Gar amoñ, gar hil, glan tơlơi areh, gar areh. Tui anŭn, nač amoñ tơdruă. Anŭn yơh ƀing ta tơlơi anăm hmâo amăng kơnuih ƀing ta tui anŭn ôh. Anŭn hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi nač amoñ. Mrô pă dơ̆ng ƀing ta hrăm tơlơi čih amăng tơlơi anai. Mơguah anai. Amăng anai čih tơlơi hil krĕnh. Tơlơi hil krĕnh. Amăng anai hiư̆m pă? Boh tơlơi hră đăp ñu. Ñu laĭ hơhiu hil. Tơlơi hil krĕnh. Hơhiu. Anŭn yơh ƀing ta tơlơi ƀuh tơlơi tơdruă ƀing ta, ta hil krĕnh, tơlơi hil ñu tơluh amăng hrup ƀing ta. Hiăp anŭn sŏ pran tang ƀing ta, ta gơmă hrup angin biă anŭn tăm yơh. Tui anŭn. Anŭn ta krĕnh ngă. Anŭn asar đeh ƀing ta. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta, ƀing ta anăm ngă tui tơlơi anŭn ôh. Anăm ngă tui bruă asar đeh ƀing ta ôh. Asar đeh ƀing ta. Amăng hră Mathiơ čih nao tơlơi hil, ñu laĭ. Črăn 6, črăn 5 jơlan 22 ñu laĭ tui anai. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi pô hil kơ adơi ayŏng ñu, ăt năng lăp tŭ tơlơi phat kơđi mơ̆n. Amăng anai ñu čih tŏ tui dơ̆ng ñu laĭ. Tơdah ƀing ta tơlơi hiăp adơi ayŏng ƀing ta tơlơi mlŭk anai, hiăp tŏ tui tơlơi tơdruă ƀing ta tơlơi ih tơlơi mlŭk hưt anai. Ñu anŭn tơlơi či năng lăp dŏ amăng war apui. Ñu laĭ tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi, anŭn tơl tơlơi hră Ơi Adai khă ƀing ta lĕ, anăm ƀing ta tơlơi hơdip tui asar đeh ƀing ta ôh. Yua hơget lĕ? Amăng anai hiư̆m pă? Tơdah hil adơi ayŏng, lăp arăng phat kơđi yơh. Anai ƀing ta kơsem dơ̆ng. Amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Hră Êphêsô črăn 4 črăn 26, 31 ñu laĭ hiư̆m pă? Tơdang ƀing gih hmâo tơlơi hil, anăm ngă soh. Samơ̆ tơlơi ană mơnuih ƀing ta ƀu djơ̆ tơlơi hil. Dŏ hmâo đôč. Samơ̆ tơlơi amăng rơkơi bơnai, amăng ană bă, kơnung djuai, adơi ayŏng, amai adơi ơi yă, neh mon ƀing tơdruă ƀing ta. Ăt dŏ hmâo anŭn. Samơ̆ hră Ơi Adai laĭ amăng anai hiư̆m pă? Tơdang ƀing gih hil anăm ngă soh ôh. Amăng anai čih tơ anăm krĕnh hil tơl truh yang hrơi lĕ. Lu ană mơnuih ƀing ta Juăt ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Juăt ƀu ngă tui hiăp ñu ƀă. Hil đơđa anai dua klâo hrơi. Đơđa lu thŭn. Hmâo mơ̆n. Hmư̆ ing tơlơi arăng ngă gơ̆ng jơlĕ. Hmâo. Tal tơlơi hil tơdôm thŭn dŏ hmâo đôč. Tui anŭn. Lu tơlơi klih yua mơ̆ng anŭn. Samơ̆ ƀing ta ră anai, hră Ơi Adai čih tơlơi. Samơ̆ ră anai, lui hĭ bĕ abih bang khul tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn tơlơi hơget? Tơlơi hil anai, tơlơi krĕnh anai. Anŭn tơlơi hră tơlơi Kôlôs črăn 3 črăn 8. Ñu kiăng ƀing ta lui tơlơi ñu anŭn. Ơi Adai kiăng. Lui abih bang tơlơi anŭn. Kâo kiăng rơmang biă mă yơh, amăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Ƀing ta ñă kơjăp tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi hơget Ơi Adai khă ƀing ta weh anăm ngă anŭn lĕ, ƀing ta anăm ngă tui yơh. Tơlơi adoh hơđăp čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ñă boh hiăp Ơi Adai huĭ ta lĕ amăng tơlơi plư, tơlơi soh sat anŭn. Kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta kiăng anăm huai lĕ amăng tơlơi anŭn, anăm ngă tơlơi anŭn ôh, ƀing ta ñă boh hiăp Ơi Adai, ñă kơjăp, ñă pioh. Tui anŭn. Ƀơi mông pă, yang sat plư mơneč ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă tui asar rơđeh. Ƀing ta khŏm ƀlŏk hơdơr glaĭ boh hiăp Ơi Adai čih amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn yơh ƀing ta anăm ngă tui yơh tơlơi asar rơđeh anŭn. Samơ̆ ƀing ta hiư̆m pă ñă boh hiăp Ơi Adai, ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai khă ƀing ta, anăm brơi ƀing ta ră anai. Ñu laĭ ngă soh mơnuih jum dar, pô jum dar. Anăm ƀing ta ngă tơlơi anŭn ôh. Ñu hmâo pă tơlơi amăng anŭn. Amăng anŭn tơlơi hơget? Tơlơi iăt roh tơdruă anai. Amăng anŭn tơlơi hơget? Tơlơi pơrơjơ̆ pơsao anŭn, pơrơjah kăl anai. Amăng anŭn tơlơi hơget? Tơlơi nač moñ anai. Tơlơi hơget dơ̆ng? Tơlơi hil krĕnh anai. Tơdah ƀing ta hơdip tơlơi ta anăm ngă tơnăm amăng sang anŏ ƀing ta, mơak mơai biă mă ƀing ta hơdip. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta, đĭ ai biă mă ƀing ta hơdip. Amăng phung sang adơi ayŏng ƀing ta ăt kơkai mơ̆n. Anŭn boh hiăp Ơi Adai kiăng hiam kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ñu pơtă ƀing ta anăm anăm. Samơ̆ ƀing ta brơi tơlơi, jao bĕ tơlơi hơdip ƀing ta kơ Ơi Adai. Brơi hiam git gai, ta hơdip tui hiam. Yua dua tơlơi anai ñu tơlơi phara. Tui anŭn. Samơ̆ ƀing ta ană bă Ơi Adai, ta khŏm gưt tui Ơi Adai. Rơkâo kơ Yang Hiam Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta hmư̆ laih boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta khŏm ñă khol mă tŭ. Tui anŭn. Ta hơdip hiam ƀơi anăp Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Amen. Mơguah anai ƀing ta hơ̆k mơak bơni hơơč kơ Ơi Adai, ta hmư̆ laih găn mơ̆ng tơlơi boh hiăp Ơi Adai mơ̆ng ding kơna ñu hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta amăng hră Galati, črăn 5, lăn 19 truh kơ 21 hmâo čih laih. Anai kiăng kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, mă tŭ boh hiăp Ơi Adai, ta pơgop hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ tha sang yang ơi khư iâu laĭ. Ƀing ta sa pran jua, ƀing ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih, Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar. Anăn Ih lăp biă mă gơmơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč. Ơ Khua Yang ơi, tui anŭn yơh tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih kơ gơmơi ƀu dưi pơkă hăng pơhmô ôh. Prŏng biă mă, glông biă mă, ơ Ama ah. Ih khăp kơ gơmơi, Ih pap kơ gơmơi. Gơmơi jing mơnuih soh, samơ̆ Ih ruah, Ih iâu gơmơi jing ană bă Ih. Ơ Ama, bơni hơơč Ih biă mă, haleluya. Guah anai, ơ Ama, jing hrơi anai, jing hrơi tơjuh, ơ Ama ah, gơmơi pioh kơ hrơi anai jing hrơi kơkuh pơpŭ Ih. Ơ Khua Yang ah, laih anŭn pioh đĭ Pran jua gơmơi ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp gơmơi adoh laih anŭn bơni hơơč Ih ơ Ama ah. Mông anai jing mông yom pơphan kơ gơmơi, laih anŭn hrăm tơlơi pơhiăp Ih, găn mơ̆ng ding kơna Ih pô pơtô Ama Ki An. Hơđŏk pơblang kơ rĭm čô gơmơi hră tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Galati črăn 5, jơlan 19 truh 21. Ơ Ama ah, gơmơi hrăm akŏ ñu jing anăm ngă tui gah asar đeh ôh. Ơ Ama ah, tui anŭn yơh kơ gơmơi jing ƀing đaŏ. Tơdah gơmơi đaŏ kơ Ih, mŭt amăng Ih. Tui hră Kôrintô mơ̆ čih kơ gơmơi. Khŏm plih kơ phrâo, abih bang tơlơi soh rơgao hĭ laih abih bang laih phrâo soh sel. Tui anŭn yơh ơ Ama, kơ rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ Ih. Rĭm čô rĭm grê, rĭm plơi, rĭm anih hlơi pô Ih ruah. Čang rĭm čô gơmơi thâo bĕ đĕ mơ̆ng gah asar đeh. Yua kơ bruă gah asar đeh, ơ Ama ah, tui hră tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Galati anai. Amăng črăn 5 jơlan 21 anai. Pơƀut glaĭ abih bang hlơi pô ngă tui gah bruă gah asar đeh. Ñu ƀu dưi tŭ mă ôh dêh čar pơtao. Ơ Ama, kơ rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih. Jing ană bă Ih, čang kơ rĭm čô gơmơi thâo bĕ đĕ mơ̆ng bruă gah asar. Ơ Khua Yang sơăi, gơmơi hrăm guah anai. Bruă gah asar. Ñu khăp kơ tơlơi amoñ. Khăp kơ tơlơi hil. Khăp kơ tơlơi pơrơjơ̆ pơrơsao. Khăp kơ tơlơi ngă ayăt tơdruă. Ơ Ama, brơi kơ rĭm čô gơmơi lăng glaĭ gơmơi pô. Tơdah gơmơi dŏ ngă tơlơi anŭn, ơ Ama, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Tơdah gơmơi ngă tơlơi anŭn, ơ Ama ah, gơmơi ƀu tŭ mă ôh dêh čar pơtao Ih. Ih yua lĕ ding kơna Ih čih pơblang pơ kơ rĭm čô gơmơi. Tơdah kơ gơmơi dŏ ngă tui bruă gah asar đeh. Dŏ hil nač, dŏ amoñ, dŏ pơpha phung, pơkah gŏp, dŏ măt tơpai, dŏ mă pơjô iâu pơanăn. Ơ Khua Yang, tui anŭn yơh kơ rĭm čô gơmơi dưi mă tŭ ôh dêh čar pơtao Ih. Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Mơguah anai gơmơi hrăm tơlơi anai. Gơmơi hmư̆ tơlơi anai. Čang kơ rĭm čô gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip gơmơi pô. Čang gơmơi dưi Ih pô laih anŭn đru kơ gơmơi. Čang kơ gơmơi hrăm laih anŭn ngă tui tơlơi pơhiăp Ih. Thâo lui abih bang tơlơi asar đeh gơmơi. Rơbat tui tơlơi hiam klă Ih. Thâo gir run, tơlơi khăp, thâo tong ten, hơget bruă Ih jao kơ gơmơi. Ơ Ama ah, brơi kơ rĭm čô gơmơi gir bĕ abih bang tơlơi anŭn. Mơguah anai bơni hơơč Ih. Mông yom pơphan Ih pha brơi kơ gơmơi hrăm tơlơi pơhiăp anai. Čang rơmang Ih yua mơ̆n tơlơi pơhiăp anai kơđŏm pran jua kơ rĭm čô gơmơi. Rĭm čô, rĭm grê, rĭm pô. Hlơi pô hmư̆ laih brơi ñu ngă tui bĕ, ơ Ama ơi. Bơni hơơč Ih mông anai. Kâo pơyơr đĭ hơdôm tơlơi rơkâo iâu laĭ gơmơi hrŏm hơbĭt bơni hơơč Ih. Iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui dơ̆ng, hlâo ƀing ta či abih hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ăt hmâo ƀing ta sa hrŏm pran jua hrŏm hơbĭt, laih anŭn ta tơgŭ dơ̆ng abih bang, ta iâu laĭ tui hăng Khua Yang pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih pơčơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Ta adoh Haleluya, jơ̆ng rơkâo kơ khua pơtô, ơi Mơsen tuh tơlơi mơyun. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Laih anŭn amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, tring Ia Der, laih rĭm anih hmâo tơlơi jơnum. Mă tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pha brơi, gang krôp, wai lăng gang brơi, kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hơ̆k mơak, čơdơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Mơ̆ng hơdră jơnum ƀing ta pơjưh dŏ anai, rơkâo ƀing Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀiă mơnit mông dơ̆ng ƀing ta dŏ glaĭ ƀiă mơ̆ng